Hello guys, welcome back to my channel. Today we are in Sultanahmet Square right now. First of all is a meatball, historical meatball in Sultanahmet Köftecisi, and one is kuru fasulye. These are really famous in Sultanahmet, so let's go. Ben daha önce buraya sanırım 2015 senesinde geldim. İlk defa gelmiştim ve daha sonra gelmedim. Bu yüzden merak ediyorum. Acaba tadı değişti mi? Çünkü yani yaklaşık bir 9 sene oldu yemeyeli. Belki de tadı değişmiştir. Bakalım. Şimdi bu şekilde burası Sultanahmet Meydanı. Sultanahmet Camisi'nin olduğu bölüm. Hemen arkamda da Ayasofya Camii var. Burası Blue Mosque diye geçiyor. Zaten biliyorsunuzdur, inanılmaz meşhur bir cami. Tarihi çok eskiye dayanan bir cami. Yani Sultanahmet Meydanı, Sultanahmet Camii ve Ayasofya birbirine çok yakınlar. Aynı zamanda burada Hürrem Sultan'ın hamamı da var. Hürrem Sultan'ın yaptırdığı, Kanuni Sultan Süleyman'ın nikahlı eşi olan Hürrem Sultan'ın hamamı da bulunuyor. Zaten köfteci de hemen burada, tarihi. En eski köfteci burası. 1920 yazıyor. Üzerinde 1920'den beri köfte yapıyorlarmış. Tadı değişti mi değişmedi mi merak ediyorum. Ama zaten çok lezzetli bir köfte olduğuna eminim yani. Hadi tekrar gidelim. Hazır. Bir porsiyon köfte söyledik. 170 gram köfte varmış içinde. Ek olarak bir de piyaz söyledik. Böyle fasulyeli, marullu diye hatırlıyorum. Biberli bir minik bir salata. Piyazı çok severim zaten. Köfte de aşağıda çok güzel duruyordu. Böyle sulu sulu. Evet, köfte 210 TL, 170 gram. Yani 7 dolara tekabül ediyor. Piyaz da 60 lira, o da 2 dolar. Yani dolar bazında gayet uygun fiyatlı şeyler. Teşekkürler. Alabilirim kenarına. Teşekkür ederim. Sulu sulu duruyor. Yanına da sos koydular. İyi duruyor bu arada ve çok güzel kokuyor. Ve biber turşusu geldi yanında. Ben acı severim zaten. Bunu nasıl karıştıracağım hakkında şu an en ufak bir fikrim yok. Ha, soğan da var. Biraz limon sıkalım. Bu ne kadar büyük bir limon. Evet, şimdi köfteye odaklanıyoruz. Bakalım. Ciddi sulu sulu bu arada. Bak. Gerçekten. Hani hem yağlı hem sulu. Çok lezzetli gözüküyor. Evet, ben artık çok acıktığım için Tarih kokuyor mu tarih? lokum gibi. O kadar lezzetli ki. Ne? Dediğim gibi daha önce geldim buraya ben 2015-2016 yılı gibi. Aynı tat. Hiçbir şey değişmemiş yani. Çok lezzetli. Tam hatırladığım tat bu arada. İçerisinde muhtemelen kıymadan başka ve tuzdan başka hiçbir şey yok. Bir de bu sostan deneyeceğim. Acı sos galiba. Şöyle. Göstereyim. Bakalım, deneyelim. Acı bir sos, evet. Ama
köftenin tadını bastırıyor. Bence pek gerek yok gibi bu acı sosa. Evet, şimdi piyazın tadına bakalım. Şöyle alalım. Kaşık vermediler. Aslında ben bunu kaşıkla yerdim ama alamıyorum. Trabzon Akçabat mı yoksa? Trabzon'daki daha iyiydi. Ha. Evet. Trabzon'daki çok lezzetliydi. Bunda birazcık hafif bir lezzetsizlik var. Beyaz mı köfte mi? Köfte yanında yani nasıl bu kadar sulu kalabiliyor onu gerçekten anlamadım. Çünkü ben öyle çok köfte seven bir insan değilim bakınca. Ama yemesi çok rahat, hiç ağır değil, yumuşacık. Gerçekten hani tarihi denilen bir yer burası. Tarihi bir yer, 1920'den beri. Birazcık çok böyle karşılama, işte garsonların şeyi falan çok iyi değil ama yine de çok lezzetli. Şöyle, ben öyle her köfteyi beğenebilen bir insan değilim. Çünkü aşırı aram yok ama ciddi manada hayatımda yediğim en iyi köfteydi. İnanılmaz lezzetliydi. Piyaz idare ederdi, çok gerek yoktu yani. Ama dediğim gibi kesinlikle gelinebilir. Sadece böyle çalışanlar biraz soğuklardı. Bir dakika, tramvay geçiyor. Şehrin ortasında tramvay geçiyor. Aynen, tramvay geçiyor. Yani soğuktan kastım hani hoş geldiniz vesaire tarzında, üst kata çıktık kaç kişisiniz falan yaptılar. Bir tık böyle hiç hoşuma gitmedi, o kadar. Şimdi kuru fasulye pilav yemeye gidiyoruz. Ben tatlı da yemek istiyorum, orada canım çok tatlı çekti. Hadi gidelim. Tramvaydayım ve çok kalabalık. Tarihi Kapalı Çarşı'dayız şu anda. Süleymaniye Camisi'ne, yani onun yanındaki kuru fasulyecilere gitmek için buradan geçelim dedik. Burayı zaten biliyorsunuz, çok tarihi bir yer ve bir sürü dükkan var. Genellikle böyle altın, takı yerleri. Hadi gidelim bakalım. Burayı da gezmiş olduk. Burayı çok seviyorum ya ben. Burası Süleymaniye Camisi. Karşıda Galata Kulesi var. Köprü var hemen sağ tarafta. Çok güzel bir manzarası var buranın. Çok seviyorum yani. İstanbul'daki en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Evet, Süleymaniye Camisi'ne geldik. Burası bahsettiğim gibi Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptırdığı büyük görkemli cami. Ek olarak burada Hürrem Sultan'ın kabri var. Şehzade Mehmet'in ve Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah'ın kabri var. Kedi geçti de ona güldüm. Ya burası çok güzel bir yer, çok büyüleyici bir yer. İçerisi zaten bayağı böyle insanı iyi hissettiriyor. Çok güzel hissettiriyor ve hani yaklaşık 400 yıl önce yapılmış bir yer burası. Kendini iyi hissediyorsun gelince, ben en azından öyle hissediyorum. Ama karnım çok acıktı. O yüzden acilen kuru fasulye yemem lazım. Hadi gidelim. Kalk hadi bal bal. Oh. Evet, burası da Boğaz Köprüsü. Boğaz, vapurlar. İçeriye gidip gezebilirsiniz. Namaz vakitlerinde sadece kapalı. Müslümanların ibadet ettiği, hala cami olarak işleyen bir yer zaten burası. Kuru fasulye, pilav, salata ya da turşu. Yanına da ben ayran istedim. Şöyle göstereyim kuru fasulyeyi size. Bu arada mis gibi kokuyor yani. Üstünde bir tane biber var. Muhtemelen inanılmaz acıdır. Şöyle. Pilav bildiğimiz pirinç pilavı. Yani bildiğimiz derken
Türkiye'de neredeyse her yemeğin yanında bu şekilde pilav yenir. Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi zaten pilav. Yani kuru fasulye mi taze fasulye mi derseniz benim için taze fasulye ama kuru fasulyeyi de çok severim. Çok güzel kokuyor. Nasıl? Güzel mi? Valla güzel, çok güzel. Böyle fasulyeler ağzında böyle kayıyor, gidiyor. Hiç böyle hissetmiyorsun sanki ama çok lezzetli bir tadı var. Benim annem de böyle yapıyor. Yani üzgünüm. Çok güzel. Bu arada çok doyurucu. Yani porsiyon olarak çok doyurucu bence. Ki biz çok açız yani şu anda. Şu menü ne kadar fiyatı? 145. Bu menünün fiyatı 145 lira. Gayet uygun. 4 dolar, böyle 4,5 dolar gibi bir şeye denk geliyor. Gayet güzel. Zaten yani Türkiye'deki en meşhur yemeklerden bir tanesi. Bu arada Süleymaniye'nin yanına gelmemizin sebebi de tüm kuru fasulyeciler yani İstanbul'daki en meşhur kuru fasulyecilerin hepsi burada. Yan yana hepsi sıralanmış şekilde ve genelde hepsi aynı şeyleri satıyorlar. Kuru fasulye, pilav, işte salata, turşu, tatlı. Tatlı da deneyeceğiz bu arada. Hepsi yan yana. Güzel bir yer olmuş. İstediğinden yiyorsun. Zaten sanıyorum ki hepsinin de böyle tadı ortalama aynıdır diye düşünüyorum. Hadi ben çok açım. Çabuk. Teşekkürler. Sağ olun. Evet, oley be. Bayağıdır, çok uzun zamandır canım istiyordu ve hiçbir yerde bulamıyordum yani. Çok talep olmadığı için. Teşekkür ederiz. Çatal verir Sağ olun. Bunun için mi? Olur, daha iyi olur. Sağ olun. Üstüne tahin koydular. Ben birazcık az istedim. Normalde daha fazla koyuyorlar. Bakalım tadı nasıl. Çok güzel bir şey. Teşekkürler. Bu da sütlaç zaten. Bol fındıklı fırın sütlaç. Hamsiköy sütlacı diyorlar ama bakalım. Trabzonlu Şefik Bey denesin. Gerçekten Hamsiköy sütlacı mı? Bir puan versin. Üstteki ceviz bu arada, fındık değil. Çok sevmem. Bunda da ceviz var ama neyse hadi çok bakalım. Heyecanlandım. Evet. Bakın. Koklayınca pek iyi hissetmedim kendimi. Ama ne yalan mı söyleyeyim? Evet. Güzel bir kabak tatlısı değil. Çok ayıp olacaktır. Sütlaca bir bakalım. Sen onu yiyeceksin ha. Hı hı. Bak şimdi. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Oy. Evet, sütlaç güzel. Sütlaç bayağı güzelmiş de. Ya bol kabak tatlısı evet ama beni çeksene. Muhtemelen biraz bayat. O yüzden çok tadı iyi değil. Ama birazcık yiyeceğim yine de. Yani. Sütlaç çok güzel bu arada. Fiyatlarını bilmiyoruz. Fiyatlarını artık en son söyleriz. Tatlımızı da yedik. Yiyebildiğimiz kadar karnımızı doyurduk.
Hava bayağı soğudu. O yüzden şimdi gidiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Thank you guys for watching me. Please subscribe my channel for support. And please like video if you like it. Bye.